Double thème. Je pars pour un long voyage, en moi-même, en ce moi où je ne suis jamais allé. J'ai toujours fui par d'autres chemins, vers les jardins de la création, vers la conscience, l'intelligence, la controverse imaginaire. Car j'étais aussi, moi, obstacle de moi-même, la pièce et le seuil qui submerge la pièce, une avant-mort continue, parce que je fuyais la mort, au lieu de faire un pas vers elle. Là où je vais à présent, n'existe aucun chemin. Ou bien il est sans berge. On y tombe lentement, pourtant il n'est pas en bas. C'est une région anonyme, loin, très loin en moi. Ici, on me l'a souvent proposé, mais j'ai toujours fui et pris une avance sur la participation, la croyance, la participation, sur l'amour, la nostalgie. C'était ma veine vague qui jamais ne se brisait contre un autre rivage. Elle mourrait seulement, se déchirait au vent. Mais je ne peux fuir éternellement. Un beau jour, toutes les lames seront gelées, tous les chemins enneigés, tous les portails cloués hermétiquement. Enfant déjà, j'entendais leur écho. Pourquoi maintenant suis-je consterné? Tous les portails sont les portails d'une attente qui égare. Toutes les croyances de l'argent impérial. Mais l'empereur n'est pas de ce monde. Alors, dans la neige, seul, dans une solitude sans amour, dans le silence de la solitude et dans la neige, dans la nuit qui ne m'aime pas, qui jamais ne m'aimera, qui ne m'effraie même pas, qui n'a pas de qualité ni aucune signification, pas même celle de la nuit. Dans l'espace qui n'est pas miroir, dans l'espace négatif, près d'une quasi-étoile, où une tête d'épingle pèse 1 tonne, et moi rien du tout. Où aucun événement n'est comparaison, où tout ce qui arrive est dépassé. Le Pégase céleste ne tournoie pas. Toutes les lumières sont éteintes et rien ne s'éteindra plus. Où la froidure est privée de source, où n'exige pas la neige ni le fer. Tout le fer s'est rouillé. Toute la terre ensevelie, toute dans la mer tordue en colonne et en fuite. Pas de nuages. Pas de nomades nuages, pas de pluie métamorphose des nuages, pas d'arbres, de chers arbres bavards, pas d'oiseaux ni de feuilles, pas de villages, sous les arbres, dans les villages, pas d'écho, pas de puits, au puits, pas de femmes, à l'ombre, pas de maison, pas de mer, ni de barques claires, pas de ville, portail des bateaux, pas d'heures tombant des horloges, pas de colombes s'envolant des clochers dans les rues, pas de fruits ni de déchets, ni de papier, ni d'humains. De crayons, de nouvelles, ni de guitare. Toutes ces choses se sont fendues doucement ou en éclatant, pleines de feuilles sèches, chuchotements de mort, les cordes se sont distendues et bruissent au vent. Où est le joyeux chuchotis, le français et le grec? Où la langue native des oiseaux? Les écrits sont en bouteilles, les bouteilles sèches comme des pierres à encre. Mais où sont les oiseaux? Était-ce un rêve d'oiseaux, de lumière, d'études, un rêve que de changer le poison en vin onctueux, possesseur d'une claire force retenue? Un peu de vieux soleil, qu'était-ce? Rien que rouge transition, une gamme de lumière fatiguée? Est-ce que je rêvais toujours d'autre chose? Quelle blessure a allumé mon cerveau, quelle froidure l'a remis en ordre, je l'ignore, et cela m'est égal. Je suis tombé en moi-même à travers les champs, à travers un ralentisseur inconnu, une douce descente par les chambres du vide, sombre est le soleil, et la lune, sombre la mer des tempêtes. Où sont les vastes eaux des dauphins? Où les dauphins? Et la mer ne monte pas dans sa berline, couleur de violette, non. La mer qui éclabousse du vin, rien qu'un déversement toujours plus bas. Courant sombre coule doucement, le point de mon chant est dépassé. Et dans l'autre univers cosmique lointain, des églises, des moines malpropres, des cieux blancs incandescents, des hommes qui tirent, des hommes qu'on tire, des enfants affamés, des femmes gravides, de noires berlines épiscopales, des chevaux noirs, des mendiants qui flottent dans leurs guenilles, des ruines d'où monte un chant, des alcooliques, un rouge de rose dans les yeux, des unijambistes, des aveugles, des diseuses de sorts, de longs cris d'âne, monotones, épouvantés, et par-dessus le tout, un autre monde, un monde brûlant, un soleil, coloré de fer enflammé, à qui la terre offre ses trop lourds fardeaux. Terre inquiète,
qui tourne comme le tour d'un potier, mais commence déjà à s'assombrir. Elle se pose doucement, en bruissant, et en variant constamment ses nuances, du gris de l'étain au roux du saule cendré, comme les ailes d'une colombe abandonnée. Et soudain, c'est le soir.